Хуссар Ирыстоны федтой раззагазиаг фыранчы. Ахуыргӕндты ныфс ис, уыцы фыранк Эльбрус кӕй у, уый. Тугдзых сырдты федтой Знауыры районы. Уый тыххӕй радзырдта Хуссар Ирыстоны геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты разамонӕг Бестауты Бала. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бынӕттон цӕрӕг комрӕбын куы рцӕйуад, уӕд йӕ цӕст ӕрхӕцыд даргъ къӕдзилимӕ ӕнахуыр сырдыл. Асӕй уыд куыдзӕй стырдӕр. Сырды фӕдтӕн систой къам ӕмӕ сӕ арвыстой Мӕскуымӕ экспертизӕмӕ. Ӕндӕр бынӕттон цӕрӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыранк фенӕн уыд биноклӕй. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, фыранк Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Хъуырылдаргӕ цӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къуыри йӕ бынатӕй не змӕлыд. Цы йыл ӕрцыд, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Спутничы нысӕнттӕм гӕсгӕ сырд кӕнӕ ӕххормагӕй амард, кӕнӕ йӕ хъуырбос йӕхӕдӕг ратыдта. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ азиаг фыранчытӕ Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Алани-йы ауагътой ивгъуыд аз июлы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кодтой ӕрдзон уавӕрты хӕдбарӕй цӕрыныл.